3 Polskiej Ligi Kickboxingu, gali Silesian Professional Kickboxing, gali organizowanej przez Faculty Katowice i Silesian Professional Kickboxing. Walka numer 3. Do niebieskiego narożnika zapraszam Artura Krzysztofika, Fighter Wrocław. Rules 71 kg. Do narożnika czerwonego wzywam Kamila Mozgolika, ten jeden team Silesia Cage Club. Wielkie brawa za nami Dobrze!
Wielkie brawa! Za nami trzecia walka, 71 kg. Drodzy Państwo, decyzją sędziów. Werdyktem 2-1 zwycięża Artur Krzysztofiak, fighter Wrocław. Podziękujmy brawami. Zwycięzca Artur Krzysztofiak, fighter Wrocław. Była to walka